Usuario nos contactó por un problema que tenía en el área de ducha. No se podía utilizar el agua ni fría ni caliente. Hicimos una prueba muy sencilla. Introducimos un alambre de cobre por la tubería de agua fría y caliente y este no pasaba. Las salidas estaban completamente pegadas, tapadas. Esto pasa cuando utilizan la termofusora por más tiempo del debido. Internamente se hace así como un tapón, como un chicle.